Psalm 39. In finem, Psalmus ipsi David. Expectans expectavi Dominum, et intendit mihi, et exaudivit preces meas, et reduxit me de laco miseriae et de luto fecis, et statuit super petram pedes meos, et direxit gressus meos, et emisit in os meum canticum novum, carmen Deo nostro. Videbunt multi et timebunt, et sperabunt in Domino. Beatus vir cuius est nomen Domini spes eius, et non respexit in vanitates et insanias falsas. Multa fecisti tu, Domine Deus meus, mirabilia tua, et cogitationibus tuis non est qui similis sit tibi. Annuntiavi et locutus sum, multiplicati sunt super numerum. Sacrificium et oblationem noluisti, aures autem perficisti mihi. Holocaustum et pro peccato non potulasti. Tunc dixi: Ecce venio. In capite libri scriptum est de me, ut facerem voluntatem tuam. Deus meus, voluvi, et legem tuam in medio cordis mei. Annuntiavi iustitiam tuam in ecclesia magna. Ecce labia mea non prohibebo, Domine, tu scisti. Iustitiam tuam non abscondi in corde meo, veritatem tuam et salutare tuum dixi. Non abscundi misericordiam tuam, in veritatem tuam in concilio multo. Tu autem, Domine, ne longe facias miserationes tuas a me, misericordia tua et veritas tua semper susciperunt me. Quoniam circumdederunt me mala quorum non est numerus. Comprehenderunt me iniquitates meae, et non potui ut viderem. Multiplicati sunt super capillos capitis mei, et cor meum dereliquit me. Complacea tibi, Domine, et eruas me. Domine, adiuvandum me respice. Convotantur et reveantur simul, qui quaerunt animam meam, ut afferant eam. Convotantur retrorsum et reveantur qui volunt mihi mala. Ferant confestim confusionem suam, qui diciunt mihi: Euge, euge. Exultent et laetentur super te omnes quaerentes te, et dicant semper: Magnificetur Dominus, qui diligunt salutare tuum. Ego autem mendicus sum et pauper. Dominus sollicitus est mei, adiutor meus et protector meus tu es. Deus meus, ne tardaveris.